La garnava l'amore, la garnava l'amore, di storia l'amore. La garnava l'amore, la garnava l'amore, l'amore. La garnava l'amore. La garnava l'amore. due giorni devi avuto niente perchè tu non fai niente io voglio parlare con la passione eh quello che ha avuto la passione quella che ha avuto la passione uno che è in Italia ha avuto la passione è più nesta ehi avvaciata e quanto ha avuto il passione stai iniziando allora dai l'ok Pesce! Sto a giocare il davanti Balon! Pesce! E mamma! E chi c'è il davanti di soldi? Chi c'è il davanti di soldi? Stanno là! Stanno là! Stanno là! Stanno là! Stanno là! Stanno! Stanno accompagnati dall'ultimo viaggio! Stanno! Stanno! Mi ha destrumi! Mi ha destrumi! E' bello vero papà! E non lo so! E' bello vero! E' bello vero! E' bello! E' bello vero! E' bello vero! Biè! E' bello vero! L'amore vero!